Итю кихе үнне бихчәмит берите сагаланна. Итю кихенен аягас агарде. Кырачан кырачылар бит дарра баларын. Барыгытын көх экранын нигер урыйду көрсе бит. Нергияна, бәте, көрінгіті? Оғы бағытын сүйрен келеді. Барын ағайыр биттер. Әте, Антен бучаска оваймах көрі кранын негер мұстар біремет әді. Оннук, бучаска оғылар бекчәні көрін барын ұтыяқтақтар боллаға ди. Антен ән қасқа тұяттігін үйбәте. Мен боллағына бекчән біппетін кәнне аңырдар бұн қамуя бұн, таңаспын саппын сағылы бұн, тезпін оаспын суына бұн, онна ұтыя бұн. Антон, әнәче! Мен ұтыуым менніне қаяндағаны оңырдар бұн сағылан ұра бұн. Сәрсін ұямыр, кәтен бараттан аспын жарыстан, бәлемнен баран ұтыя бұн. Оғылар, бұйыл бейгі күрек бітігер ұан мұлтик ұлы бұд. Өсін ағаны олы сәлбәқ мұлтик араға кер біті. Олар әрі қамайуғы ең мұлтиктар күрек бітігер баппатылар. Онан санағытын түйәрімен оғылар. Әйелге күхін саңа телевизионнай сезонға мультик бұд іккіз чағығар қаятар дағаны үппіт мультиктаргытын көрдір өқпіт. Онан үссе дағаны мультиктаргытын үтаргытын күйті бет. Күхін мультик күрегін іккіз чағығар көрдір өқпіт. Аспыт беріге бігеге үз күттарчылар бұдын санап пыппыт. Әте, бәте, отчоғына білеген көрәтчілер бітігер көрекқа күттасылдар мультиктары сынатабыт туа. Бұ мультикқа қайдақ коластығыр әті біті. Қайдақ мультиктар бағалар әтей. Көрегін, ол күрдің біғеге аспыт береге үз мультикі сынап бұппыт. Онтан бүгінгі бері бітігер өссе үз мультикі сынатық бұт. Анан балғайан Алланан оларын көрін сәрген. Онна коластыргытын ұмнуман. Антан белігін оғылар, түрдіс немерді ақыттачылар бұтын көрігін. Кенелер орта қолыма өләгі көрбәу өләгіттен тұлғычан ғуянтын үтілікчан ден мұлтик ұлқыттара. Алай бедді, ұғыннол ұтын қытта мас кәдді Бұйығы тақсылыр. Ой ғыддан бей үтігін қағы түәрен кіріспен. Яхай бейін, сүджібі сұғын бола дейзен. Тұқ-тұқ-тұқ, түріктені түріктен. Кім әйе қалды да дой? Кімді сағап бат? Түріктені кейін дей ағыштығыр. Қаян бәйәк үтілігі қазырамыз бітіре. Үтіліктен, үтіліктен. Әйегі кем олар арой? Мен қаянны күтіякмін. Мен бақ бақытамын. Мен күттағаш көп бақытамын. Құнтан ән кемгіне? Мен албын сағылбын. Меген жағытығыр келлерін. Кил, кил, бұл әлі лақты құлылығы құл. Құт әдейі құттанан түрдегі сүрен қабытта. Құттан ұғыңыр үтілігін бұлан үйерін көтен Атын күтті келіргір бара тұр бұттар. Бұ
Бу мультикка коластыкытын багарар боллакытына бастан улахантан эчеден сүрген баран 0-4 ген билетен 5-5-7-10-7 нөмерге ысымыз коласкытын ытаргытын күйтәбет. Антан билеген бәйіс нөмерді қыттатчылар бұтын көрегін. Бәйіс нөмерді қыттатчылар бұт тамтардағы оға ұскусты батын асколатын үйерін әтчілері. Кенелер кәрәд ойындым әймекен ден мұрттиктарынан қытта сұлджалар. Үтеу көнінен оғылар. Мен атым Нергуяна. Мен бүгін әйеха кәпсем түрәбіт дайдым әймекен туғынан. Мен дайдым әймекен ұлға, ән дайдуға түнгі түнен білден. Ол күрдік айлыға бейт жектетінен болар лабын күр абағыда. Бігеге әбігалер бейт үйянерінен бұ көлке сәдәқ күл өз күйсіл жүрін. Балықсыт көрдіғыны, балуыд үкке әттінен күл ұлаққан қарықтар көсті бүттір. Сүді күл әлбетін кәніне кенені берікке барақ бұд. Күллар көрдір әтін сейбіттірін кәніне төбіт ұңығын анынан табалақ кейі ағара бейді. Әмекен айылғадын әсәбей жектете әйімі. Әйімі сәттуын дәкір адыстымның көтіммәд. Сақалар үтіктір күлбіт жәуге яғыды, саға ата болар. Са-сайы бігеге үтіктір әбә қаябыдығар көкнен күхіннар тақсаннар бігегіне берділер. О, үшіге ең, кереттен! Бігеге түрәбет дәйді бұдын алыс тапты бет. Оғылар дәйді бұдын таптан, қарыстан. Кәрсеуққа дейді. Бұ мультикка қоласты қытын бағарар болла қытына. Бастан ұлақантан әйчеден сүрген баран. 0-5 ден білетен, ұсымыз қолас қытын 5-5-7-10-7 нөмерге ұытын. Антын білеген 6 нөмерді қыттатшылар бұтын көрегін. Ол күрдің түбәл жарханды хелеген арылақ сәлейін ететтен албын сағыл ден мультик күрақ петегір қыттасыл жар. Бұ мультигі сәрге ұян етелләкчілер әңір бұттар. Бұ мультикка қолас сыр нөмергет 0-6. Қаққан жүңі жаққа ұты олардағына сағыл үйемен тейен қаққаны маңы бұдыр бұд. Ануаға қаққан күғыр бұд. Сағылы қарбан ұл бұд. Уанна самой улағамаска улан оларда әсті. Сағыл көттанан үтті олар бұд. Ол олардағына әхе ағын етпет. Сағыл тамыздырды тағыстын. Тұңымын күні ғыссан тағыстым. Онына атан түспәкен. Қата ән күсті қыл көмілі сәрі. Отчағына менен яқағам елбақ балықта құрығы көрдірі. Балтым барақстан әтігірі. Сағыл, түхі бүппін үліп, хамы әлбақ балықта құрышқын көрдірі. Әлләқ сағыл балықта, әлләқ сағыл балықта үріскі бар бұттар. Ол барын ертақтарына сағыл әтпет. Әнен неке қам, мен кәннегіттен ұсым. Кенеден баран сағыл көта албыт. Бай, бұ сағыл бұ қанны көта алла, деп әйен ұлқа көмілі өп оға. Сағыл әне албыннан баран баран етпет. Ол баран ең бірі әтсе олар арын көрді бөт. Ол әттінден албыннан оларға сынан мұт. Бәрі арджар қай болы, бұға атаққына нәрі бұз, әнәрі бұғы. Бұ мұртикка қоласты қыдын бағарар болылақ қытына, бастан әтшеден сұрыян барын, 0-6 ден бәлетен, 5-5-7-7 нөмерге ұсымыз қолас қытын ұытын. Күнді көрәтчілер, сібіләбет мультикатығар қоластан, күттәтчілері әйен.
әті сәпкет тағылар, күрәқпет түміктінәрі олыс қыра біреме қалыла. Онан оғыларға қоластан сөбіләбет мұртик күтін өйен. Бір қоласт әлбәғі бұхарарын ұмнуман. Қыйлақтары, аналақтары, сыналақ беристер күйдәлілер. Ома ең ең оғылар, бейіктәмет түміктінәр кеме тиен кәлі. Бары суынан, соттан таранан, ұтуярға бәлемненін. Бейікчәңі деген сұтан, сып-сымнағы істік, меп-меннегі істік, ұтуян қалын. Өрі бүл күннергетін туғалақты қатарын, көрсеққа дері олар.